naidi jara jara sini tiprasa busia tongko jara ongko ya abgoino janja thaini siklarok borno nok bisingo thangai nogo thangai bujoknani bagai koijago o video ni message ti sahorjago jot to siklarokno sajao nangke je busia tonglai bongno nogo habai borno ma bujoknai tiprasangi norok tamgoi busia aboni bagai koijago naidi tinini o joining go sini o roman script ni o joining go jotono attend khainen bagai sini tiprasa takhuk tai bokhuk ba ani manai bai nana cucu ama baboni jotto saman dong ang ani khabai koijago naidi